Hello, what's up mga kaduhal? Good morning din atong tanan day mga kaduhal. So nalang ko i-istorya. Pasensya na kayo mga kaduhal kay saba kay baboy. Nalang ko i-istorya sa katong mga nagsugod og vlog, patihan ako nga nagsugod-sugod og vlog para dili maglabad ang atong ulo. Dita maghuna-huna nga makakwarta ta dayon aning pag-vlog-vlog, ha. Labi na gagmay pa kay tag views. Kay di gina madali bisan pa di og ma-monetize na kadiya na kay mga tolls daghan o gagmay kag views di kita kasapi ana. So maong di ta mag dali nga magkwarta dayon ta aning pag-vlog. So mag-upload ra kita. Tanawa gud ni akong kuno views naka-views ko diri og 66k, di ba? Tanawa ang earnings na og pila. Di ba gamay ra kayo? Wala gina kaabot og 20 centavos. So mo na siya nga di ka mag kuan diya nga maguna-una din nga makakwarta na ko ani kay na monetize na ko. Di gina ang pag-vlog gid diya mga kaduhal, mag-upload gid ka sige. Parang di mabot ang time nga wala ka kapuya aning trabaho duwa man gyapon ta ka kwarta. Mo na akong istorya nimo nga dili ka maghuna-huna dayon na nga makakwarta ka dayon kay di gid lalim labi na maghimog content di gid lalim. So mao na nga og ma-monetize ka diya di ka maguna-una nga makakwarta na ka kay na monetize na ka di gid na ingana. So gawas og mag-viral imong video, nagmag million views ka diya kana mutuo ko na nga na kwarta na siya. Pero kaning pag-vlog man pod mga kaduhal og naagay mo sponsor nimo ganahan sa imong video, mo personal gina sila contact sa imo para mo sponsor. Mo na diya tong kuan sa mga gagmay nga mga nag-vlog nagsugod og vlog mo pa na atong mga makwartahan ganang mo personal nimo contact kay mo sponsor nga na mo na siya sa kada pud ang star send star kanang nay mo star sending star mo ha. Gawas og sindan kag star balig 20 mil ka star siguro or pila ka star kanang daghan nga star kana kawarta na pero sindan kag star usa duha pulo wala na di na nimo makuha di na nimo makwarta dayon. So inoon matigo man na para di maglabad imong ulo mag-vlog ka diya. Di ka maguna-una din nga makakwarta ka gawas og maka million views ka mag-viral imong video kay kana na diha na ka maka kwarta. Mara to ha. Para di maglabad imong ulo sa pag-vlog di ka maguna-una nga magkakwarta dayon ka. Malipay ka ma-monetize ka pero ay paguna-una nga na monetize na ka kani kwarta na ni layo pa kay na gawas og na kay video mag-viral kana ritso matik na daghan imong followers daghan imong views og makakwarta jud ka og mag million views na ka kana. So mao to no og ako ra pang giistorya ba sa akong nahibaw-an. Maayong buntag, gusto mo na ako og face yo.